Ami Kutupalong tákci 96 thíke lóti. Ekáne amadér zibonta óile kúbi koctho, koctho mani ze manúicor pitibir mazé ze zongole fakí asé, fakír moto amadér, fakír moto ói zen amadér konó nirafot nái. Nirafotta nái mani amadér ze konó muhúrte ebong Bangladec sorkar saile amake ze konó muhúrte khoti goitto fare ebong Usman is just one of 30,000 refugees currently living in camps along the Bangladesh-Burma border. It is estimated that between 170 to 300,000 more refugees reside unofficially along the border region, having fled violence and persecution in western Burma. These men, women and children from the Muslim Rohingya ethnic group are refused citizenship in both Burma and Bangladesh, and are therefore forced to search illegally for work in Bangladesh or even further abroad. Amadér dec tákto, ajke ami ze bibinno zagai kaj gorí, óikane mittá kotá bóli kaj gorí. Bái, tuáñr bari kotái? Amár bari Ukiya. Bái, Koksbazar zai bolle Ukiya, Ukiya bolle Koksbazar. Bibinno zagai ita mittá kotá bóli ami kaj gorí. Mani yó de Kutupalong kempot táka forer, mani Ukiya aiyóre haz gorí no fare, dheli haz zara gore. Tarare neeliyóre aitó no der, garir uttún gerami ókkole giya gorer de, mari mari duñrar de. Tuáñra honikka neeli no fariba, zai no fariba. Tóile ar maiyafuain ókkol beci mura za, mura modde gerami ókkol beci nirjaton gorer. The Bangladesh government, which has not signed the UN Refugee Convention, offers the Rohingya no basic rights or protection. In 2004, following an agreement forcing the repatriation of Rohingya back to Burma, violent protests broke out in camps. What followed was the murder of several Rohingya by Bangladesh police. Prai 10tar theke, 9tar theke ei gondogolta cúru óiye. Tarpor rattre porjonto roye gese, maramari, dhoradhori, sob oikhane pala, oikhane pala, sobaike pitacche, sobaike marche, sobaike dhore dhore oikhane breke niye jacche. Erokom kore kore prai rat porjonto hoye gese. Tarpor oi pulic ase, pulicera guli cholaiche, guli cholar por tarpor amar abba ki korse, arekjon Saber namor ekjon amar moton boyosi sele ki korse, tarpor arekta choto baccha Ehsanullah namor. Tarpor kannakani korte korte ami chinta kori, oikhane hospital niye jawar jonno chesta koresi, oikhane niye jawar kono iya nai, position nai. Position mane oikhane sob pulic ase, guard ase, mane paile amare guli kori dito serokom. Ami lukiye thakchi, lukiye thakar por 3tar somoy amar abbar In 2005, Omar experienced a different kind of violence. After an altercation with a local government official, Omar was threatened and then shot by Bangladesh police, acting under the instruction of the same government official. Deklam ami bazare silam, bazare silam, sonde amake boltese deki, mane ekta lok pathaise amar kase membore, mane Rofikke dako. To uni ese bolle ki, "Rofik tomake dakse." Ami dekí ke? Bole, "Membore." Ami boltesi, "Ami jabo na." Ami na zaiya, ami ekta sa dogan boi asi. Ei deklam hothat gori ere pulic ailo. Pulic aiya zai uni amake dhorlo. Ei je asami, dhori amake pulicer hate diye dilo. To pulice niye gese, niye jawar pore After taking him to the police station, Omar was blindfolded, handcuffed, and taken to a lonely hill outside of town. Pulice bollo ki, "Tomake ebhabe mane membore sap ditese, tomake ki basai rakhe naki mere fele ami jani na, tumi kolma tolma pori felo." Ami kolma tolma porsi, to pulice ebhabe amake far modde lagai diya gulita gori dise. Numerous attempts were made to get a comment from the Bangladesh government. At this time, no comment has been forthcoming. For many Rohingya, the hopelessness of their lives in Bangladesh forces them to make a desperate attempt to find employment and safety elsewhere. They become boat people, smuggled across the sea undertaking journeys often more dangerous than where they are running from. Añí cesta gorí ar de inti manúic aró endilla manúic accíl. Manúic accíl, taráre faile asé mari félaibo endilla manúic. Loi ar de ekkán bánga sura bot toiyar goijjílam. Zone 1000 2000 tiañ gorí di. Bánga. Faní si si ze yián start di dilam. Ekdom bánga. Tar mecin asé, ekdom bánga mecin. Ji, eta di ruwana di, faní si si ruwana di, e boinna ói gese. Hoçé bát, hoçé faní kessú nai, hele foranor dóñse mari félaibo buli endilla lagi. Mori zaibo buli hander ar ei salai zai saidde Kaiccál. Kaiccálor mazé de biman zere uçer. Biman zere uri zar héçe zai de zehón gi, tóile Kaiccálor sorkare añáre dóri félle. Muhammad was sent back to Bangladesh, where now both the government and the United Nations Refugee Agency continue to try and force him to go back to Burma. Ehóno añáre dhaiccíl. Tuñí ki Bormát zaiba ki ar hoçé zaiba? Ó bazi, añára to beci se hoctho ói aiccí Bormáttun. Añáráre Bormá sorkare de decót no buli hoór. Añárar théngor tole zodi meçi aiyé, antorjatik komitir mazé Bangladec sorkar uddecco cesta gorí bisar diyé. Antorjatik komitir mazé yíane zodi añáráre bisar gorí, faisala gorí, añárar Bormár Ruáingga nagorik buli hoó zodi añára liza, añára zaiyum, bazi no zaitam giya, añára decór mazé zaiyum, dec boni faillé. Ongoing violence in Burma is forcing more Rohingya across the border every day. Meanwhile, in an attempt to stop the inflow of new refugees, the Bangladesh government has banned three international aid organisations from providing health and nutrition to undocumented Rohingya in the region. Caught between two countries publicly calling for their expulsion, it is easy to understand why the Rohingya people are often considered the world's most threatened ethnic minority. Ita mone, ze hono dec de amader ze Rohingya zatta, Muslimta cec gori feltese, ita hono Muslim ba hono oinno oinno country amader, óile to amader durbaggo, amra duniyar nata khub bálo, ze amader odhikar dewar moto hono lokzon nai pitibit, oita ami mone gortesi. Na óile amader zonno oboicoi hono ekta dec na dec amader zonno kothabatta bolto. Erokom óile to amra cec óiya zabe, amader zatita cec óiya zabe, Rohingya zatita cec óiya zabe, tákbo na pitibit ar.